من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Делан пурбанца Лайлатул-Къадрех лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀо тӀаьххьарлера хӀо 10 ден чохь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, кхиболу ша болу мархи баттахь чул а гӀоле хилар иза аьлла. Мархи баттахь кхиболу беттанашкахь чул гӀоле хилар Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, Ӏибадат дарехь. Амма тӀаьххьара 10 ден чохь къаьсттина дика хилар иза аьлла. Гуттара Ӏибадатан тӀеверзар и оцу заман чохь. ХӀара тӀаьххьарлера 10 буьйса мархи беттан, иза хӀу шарахь уггар еза буьйсанаш ю уьш. Уьш уггар еза буьйсанаш хилар шайна чохь и Лайлатул-Къадри хиларца ю. Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Баккъала и Къуръан Дала ша Лайлатул-Къадрехь доссийна боху. Кхечу аятехь аьлла Дала: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Баккъала ша и Къуръан беркатечу буьйсанна доссийна аьлла. И Лайлатул-Къадри, ليلة القدر خير من ألف شهر. Лайлатул-Къадри 1000 баттал гӀоле ю хьуна, боху Дала. 1000 баттал гӀоле хилча, беркате буьйса муха ца хуьлу иза? Аллаху акбар. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Шен чохь маликаш охьадуьссуш, маьрша йолуш йолу буьйса иза са хиллалц. ХӀокху сурате вай ойла йича, Суратул-Къадр. Дуьххьара Аллахо вайн билгалдеш дерг и Къуръан оцу Лайлатул-Къадрехь доьссина хилар ду. Хьалхарчу аятехь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Баккъала ша и Къуръан Лайлатул-Къадрехь доссийна. ШолгӀа, Дала оцу Лайлатул-Къадри болх боккхабеш, сийлахь беш олу: «وما أدراك ما ليلة القدر». Хьуна ца хаьа хьуна Лайлатул-Къадри и хӀун буьйса ю? ТӀаккха боху цо: «ليلة القدر خير من ألف شهر». И Лайлатул-Къадри 1000 баттал гӀоле йолу буьйса ю хьуна иза боху. Цо билгалдеш дерг хӀун ду вайна оцу аятехь? Оцу чохь дина долуш долу Ӏибадат, Лайлатул-Къадрехь, иза 1000 баттахь дина долу Ӏибадатал гӀоле хилар. 1000 бутт аьлча, иза 93 шо хуьлийта моьттуш ву со. Ну, 90-л сов ду-кх и, 80 с чем-то шаралла, ахь 80 с чем-то шарахь Ӏибадат даралла гӀоле ду хьуна оцу цхьана Лайлатул-Къадрехь Ӏибадат дар. Вайх ца хаьа вайн, оццул дехар ду дац а ца хаьа вайн. ТӀаккха и цхьа Лайлатул-Къадрехь ахь Ӏибадат дича, ахь оццул Ӏибадат деш ваьхнача, муха хир дара, оцу кеппара еза буьйса ю-кх и. Цундела шен чохь Ӏибадат дара 1000 баттахь, шен чохь Лайлатул-Къадри йоцуш йолу 1000 бутт ахь Ӏибадат дича, оцу кеппара цхьабосса ду хьуна цхьана Лайлатул-Къадрехь дина долуш долу Ӏибадат, 1000 баттахь дина долуш долу Ӏибадат. Аллаху акбар. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Шен чохь маликаш охьадуьссу буьйса ю иза. И маликаш охьадиссар Ӏеламнаха تتنزل بالرحمات والبركات والسكينة. къинхетамций, беркатций, синтемций вахьдуьсуш ду уьш, аьлла цо. Цхьаболчара оцу шаран Дала яздина йолуш йолу кхел, къада йохьуш вахьдуьсуш ду аьлла уьш. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «فيها يفرق كل أمر حكيم». Оцу буьйсанна билгалдеш ду массо а хӀума, то есть шаранна, шар чохь хир дерг Лайлатул-Къадрехь билгалдеш ду аьлла. Иштта оцу хӀуманца вахьдуьсуш ду аьлларш бу, къинхетамций, кхин беркатций, синтемций, иштта и хӀуманаш дохьуш вахьдуьсуш ду аьлларш бу. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Маьрша ю хьуна иза малх хьалабаллалц, Ӏуьйре тӀеяллалц. Маьрша буьйса ю-кх иза. Абу ХӀурайрас аьлла, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, элира аьлла: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мила валахь марха кхаьбнарг, ийман диллина а волуш, иза кхабар шена фарз дуй хууш, ял хиларе сатуьйсуш, цунна дӀа мел дахана къиношна гечдийр ду хьуна аьлла. «ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мила валахь Лайлатул-Къадри денйинарг, ийман диллина а волуш, ял хиларе сатуьйсуш, цунна дӀа мел дахана къиношна гечдийр ду аьлла. Аллаху акбар. Мел еза буьйса ю-кх иза, мел чӀогӀа къахьега деза кхо, и буьйса ларъярехь, оцу буьйсанга кхача гӀертарехь. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.